Ye sahamba mfundisi, sondela. Hayi man, awunantloni. Hayi, sondela. Ubiza umfundisi ngoheyi, uyandazi kakuhle. Jonga mfundisi, indlu le yam ayondawo yamanyala yomana umanyala wakho uzowenzela apha endlini nomfazi wam. Mamela apha Daniel, mkhonzi kaThixo ophilileyo. Sukuthi undibona ndizihambela iindawo zam ngesihle, undibizele uchuku. Hayi man. Jonga wena, ujonga umfazi onepeyinti eyenziwe ngejiko, ngecingo. Ya, uyandiqhela wena. Wena. Uyandiqhela. Ha. Ya, Ha. uyandiqhela. Ha. Yima. Ucinga mfana uba ngaba nalo wakho yena unenkciyo egqobhokileyo, ucinga ndimnyamezele njani? Jonga, ha, jonga, utsho ngomfazi owambolekwayo ecaweni, wambethela uyi-2 rand nee-3 rand, cimba siyazi loo nto, rha. Ucinga uba ndiyazi wena ukuba lo wakho kuqala Rha. wena akukho kwanto yenza wondliwa nguye wena. Uba wena wena. Lo wakho wabonwa kwameza esibipeyinti enekwe elayinini. Owakho, wena utsho owakho. ngebhode namacingo lo wakho. Hayi, uba ingavulwa le geyithi namkhaba. Nantsi ivuliwe. Nibadala for le nto Ivuliwe. Nqanda ivukuvuku lakho, mama umfundisi, nqanda. Ubani? Ivukuvuku lakho, ubani kwakhe? Ubani ivukuvuku? Yilaa ndoda yakhe, umfundisi mbumbulu wakho. Mfundisi mbumbulu lo. Umfundisi mbumbulu. Kodwa usebandleni lakhe lo uthetha. Njengabulwane laa ndoda yam. Jesu. Ndiyalingwa. Jonga, qala uyothunga ibhikini zalaa myeni esigqabhukileyo. Uzibonile ezeyakho indoda? Nereza. Uzibonile ezeyakho indoda? Zitheni? Ndiyazibona, ndizenza sure uba ndiyazithenga ezeyam, sisi. Njengoba ungumfundisi, ungumama umfundisi olala namadoda abantu. Ndiyalinga. Ndikulinga phi? Nqandeni ntombi. Tsho ngendoda enuka ikhwapha apha. Uyotsho kule yakho inekorabhasti. Uyotsho kule yakho inekorabhasti. Phuma apha, mfazi. Phuma, phuma. Ndizakubonisa Phuma, nje ndikulingile. umama umfundisi ozenza ngathi umane ushumayela ilizwi kodwa ulala namadoda abantu. Phuma, yiza kum. Hey. Suthetha ngapha ngocingo, yiza kum. Hey. Phuma. Tsho ngendoda ingathi ifake isusu Iza. emlonyeni. Iza. Nqandeni. Yini man, yini man? Hambani mani, jongisa. Uyakhazi. Yintoni undihlaza kangaka, tata? Akuthini ukuhlaza? Isithathu sonke saphuma. Ubhizi wena uthukana nabantu. Ungumfundisi. Ayikwazi kaloku uba nguwe lowo, ayikwazi uba nguwe lowo. Uza kuthini? Unobangela wento yokuba mna ndihambe ngoku ndiyothukwa phaa, uyayazi uba yintoni? Ndisidlulela ngendlela, uyandibiza laa mzalwane, undinika izicelo zam, undithuka ngawe lo. Njengenkokheli bekungakho suppose umoyile. Uyinkokheli into yiyo. Kufuneka ndithini ke ngoku? Kaloku mna ndihamba ngekaMoses, izinyo ngezinyo. Asoze kum mna ucimfana uba Yonke le nto. ndizawuthi uzondiqhwaba ngempama, mna ndibe nguYesu ndithi qhwaba ngapha. Unobangela Not wayo yonke le kumni. nto nguwe. Wahamba wayolala nalaa mfazi wakhe. Unobangela nguwe. Okusalayo kwawena ungulona sowuzondithukisa ngesasiluthuluthu somzalwane, because wena kuqala ndikufumene ukunye naye ebhedini ninqunu, wena ungenantloni, mama umfundisi. Ha? Nguwe wonke lo sesikule nyewe nje le ngxuba kaxaka yale nto nguwe. Awukhange ukwazi wena ukuthi close, wonikezela ke isiluthuluthu, isiluthuluthu esinjeya. Bendizokwazi njani ube wena kwawena ungandilelisi? Ufuna thini? Why le nto ungenawukwazi ukundilinda? Ndiphakathi kwamadabi, andibangela uloyiko, ayandithanda. Hey, mfundisi wakhona. Tyhini, Nceku. Hey, Nceku. Awuzanga ngomlo namhlanje? Hayi, silwanga ma. Hayi ke. Hayi, singamadoda kaloku thina. Asihlale entweni. Gqa gqa gqa, sigqithe. Sidlule. Ewe. Hayi, amadoda, and sikholiwe futhi. Kaloku Hey, uyabona wena ngendlela osondele ngayo kum, ndikuthatha nje njengoElisha. Hey, ewe mantata man, wena unguEliya wena. Eliya. Hey, Uyava? mna ndinguElisha. Siyilaa nto. Hayi, sukani Uyava ke madoda. ngoku? Akufunekanga sivumele mani into yokuba oomama bangene phakathi kwethu ngoba Nceku. banaso isakhono Nceku, sokuyenza apho loo nto. ukhoyo ndikhona. Ndiyakuxelela. Apho ukhoyo ndikhona. Uyava? Le ngubo uzayishiya kum. Ndiza kuyishiya kuwe. Ayi Nceku, hayi man, Wena hayi. ufana Ayi. njenge-right hand man. Right Ewe hand Nceku, man. wandikhumbuza uyona Nceku. Ava? Eginywe intlanzi. Hayi, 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 Ethunywe hayi. ngapha wabheka ngapha. Hayi kodwa hayi. Hayi isicaka senkosi man. Ndiyabulela man. Hey, mara mfundisi. Ah, la makhosikazi sawatshatayo yandingomarhosha man. Hayi. Hayi man. Suyithetha njalo, suyibeka ngolo hlobo man. Uyabona wena ngangendlela endingathi ndingayisapota ngayo le nto uyithethayo. Yhu, lo wakho akamuvi man, akamuvi man. Heyi, ungathi uyinyoka apha ebhedini. Heyi, jonga, heyi, hayi uyandichaza man. Hayi, iimuvi zakhe. Caka, ungakatsho. Lo wakho, yho, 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 yho. Ushushu uyaqhuma apha ebhedini, ingathi inceda. Uthi tsho, umgqibele xapha, uthi tsho, umgqibele xapha, vovota, ha. Hayi, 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 hayi. Uyafana ke nalo wakho. Yhu, uyabona lo wakho? Hayi, andifuni uxoka, mzalwane wam. Uthi xa ehlile, eze kulaa mhlaba ungezantsi phaa eSouth Africa, uyabona mos phaa kulaa mhlaba ungezantsi. Heyi, hayi, anditsho mntakamama, ndizive senditsho izilwimi. Ayasha la mabobosi, mama kaSiyana, arebebe. Ah, hayi, jonga, uyayenza. Yabona ke mfundisi, Uyayenza. isigezo andisithandi. Andisithandi isigezo. Ndibona andisithandi isigezo. Ndiyakwazi kaloku nompu wena. Uyabona laa mfazi wakho umane ezikhalisa phaa xa ndisenza igcuntswana, abe engakhali ukukhala. Andisithandi isigezo. Ndizakumisa.